¡Voy a detenerme! ¡Te haré caer! ¡Toma esto! ¡Aquí voy! ¡Arde! ¡Cometa rojo! Pensé que esta vez no salía vivo, pero sigo aquí. No puedo rendirme. Puedo detenerme ahora. Mis amigos cuentan conmigo por su bien. Tengo que... ¡Ah! ¡Maldito! Es la primera vez que un humano me dejó bastante herido. Valoro todo ese esfuerzo por parte de ti. Vaya que tenías potencial, pero lástima que no te duró mucho la suerte. ¡Puede ser! ¿De dónde rayos sacaste ese poder? No tengo idea. Lo único que sé es que debo destruirte. Bruce, ¿de verdad eres tú? Te ves distinto, hermano. Ya ves, hermano. No solo tú puedes lucirte, pero ahora acabemos con este bicho. Vaya, con que los dos se pondrán serios para pelear. Pero se olvidan un detalle. Ustedes no eran cuatro. ¿Qué? ¡No puede ser! ¡Espera, Kael! ¿A dónde vas? ¡Tormenta carmesí! No puedo seguir. Chicas, lo siento, no puedo protegerlas. Kael hizo todo solo. Es mi turno. No siempre puedo depender de él. ¿Eso es todo lo que tienes? Creí que serías una cosa seria, pero ni sirves para nada. Tu amigo rojo me dio más pelea que tú, pero es hora de que mueras. ¡Cuidado, Bruce! Tranquilo. Ya estoy aquí. Ya te habías tardado. Y me alegro de verte.